Halo, selamat datang di channel Pokok Jaya Teknik. Di video saya kali ini saya akan mengatasi mesin pemotong rumput tidak bisa nyala dan suara pada mesinnya terdengar seperti aneh, tidak seperti biasanya. Nah, kira-kira nanti masalahnya apa dan cara mengatasinya bagaimana? Agar kalian mengetahui videonya secara lengkap, tonton videonya sampai selesai. Dan tentunya bagi kalian yang baru saja mampir ke channel kami, jangan lupa untuk mendukung channel kami dan menekan tombol like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa juga untuk menekan tombol loncengnya agar tidak tertinggal video dari kami yang terbaru. Nah ini ya. Nah itu dapat didengar suaranya seperti ada yang tidak normal, tidak seperti biasanya ya. Nah jadi ini pertama kita lepas dulu nih cover dari mesin pemotong rumputnya. Kita cek seluruh bagian dari mesin pemotong rumput ini. Nah itu nanti kita lihat apakah ada sesuatu yang tidak beres pada mesin pemotong rumput ini. Jadi ini langsung saja kita lepas terlebih dahulu cover dari mesin pemotong rumputnya. Nah ini knalpotnya ini kendor ya ini ya. Ini juga bisa menjadi salah satu penyebab suaranya tadi menjadi aneh, dan juga bisa menjadi salah satu penyebab mesin pemotong rumputnya jadi tidak bisa hidup. Itu juga bisa berpengaruh. Nah jadi selanjutnya kita cek terlebih dahulu ini pada bagian pengapian. Kita lihat apakah pada bagian pengapian terdapat masalah atau tidak. Nah ini untuk kondisi busi ini keraknya cukup banyak ya, dapat dilihat. Nah itu. Nah selanjutnya kita cek untuk pengapian apakah ada kendala atau tidak. Nah, ini langsung saja kita coba. Untuk pengapian aman, tidak ada kendala. Jadi ini nanti cukup kita bersihkan saja pada bagian busi, kerak-keraknya nanti kita bersihkan. Dan selanjutnya kita cek pada bagian dinding piston dan piston ya, tentunya untuk memastikan dinding piston dan pistonnya aman. Nah karena ini pada bagian knalpotnya ini sudah kendor, jadi kita bisa lihat pada bagian dinding piston dan piston dari knalpotnya ini. Nah ini knalpotnya ini langsung saja kita lepas. Nah untuk selanjutnya nih kita bisa lihat posisi piston dan dinding pistonnya nanti ya dari sebelah sini. Nah itu di dalam. Nah ini kan pistonnya itu terlihat ya. Untuk piston aman, tetapi ini untuk bagian knalpotnya ini terlalu banyak kerak, jadi nanti kita bersihkan. Itu aman ya. Dinding piston pun juga aman, tidak ada kendala. Oke, karena di bagian piston dan dinding piston dari mesin pemotong rumput ini tidak terdapat masalah, selanjutnya kita ke pengecekan karbu. Oke, ini untuk bagian filter udara karburatornya ini klomo bensin ya ini ya, dan ada sedikit kotoran, nanti kita cleaning, kita bersihkan. Dan untuk bagian karbu ini juga klomo bensin. Nah ini selanjutnya kita lepas sulur gasnya ini ya. Sulur gas kita lepas, lalu keran bensin juga kita lepas.
saringan bahan bakar ke keran bensin ini punya sedikit kotor ya, ini ya, tidak terlalu kotor. Nanti sekalian kita bersihkan di sini, lalu kita lepas karbu ya, dan selanjutnya langsung saja kita bongkar. Untuk karbu ini sedikit kotor di bagian pelampung. Kita lepas dulu ya. Ini lalu kita lepas. Nah, untuk ini kita lihat ada nggak terlalu gumpet ya ini ya. Jadi nanti tetap kita bersihkan saja. Kita lanjut ke cleaning karburatornya ini ya. Setelah itu nanti kita bersihkan kerak pada lubang knalpot. Nah, oke, ini selanjutnya langsung saja kita rakit kembali ya. Ini sudah selesai, tinggal kita pasangkan lagi ke mesin pemotong rumput. Selanjutnya langsung saja kita bersihkan kerak pada knalpot mesin pemotong rumput ini. Oke, itu tadi untuk bagian lubang buang dari knalpotnya sudah bersih, dapat dilihat ya. Nah, untuk selanjutnya langsung saja kita pasang kembali knalpot dari mesin pemotong rumput ini. Ini sudah saya pasang perpak yang baru ya, itu ya. Nah, itu dapat dilihat. Lalu kita kencangkan ya. Oke, ini sudah terpasang ya, sudah kencang. Selanjutnya ini kita pasang keran bensinnya. Dan ini tadi untuk filternya sudah saya pasang ya, sudah saya bersihkan juga. Jadi langsung saja kita pasang. Oke, ini sudah terpasang. Selanjutnya yang terakhir kita bersihkan businya. Nah, ini tadi kita bersihkan businya dari kerak-kerak yang menempel menggunakan sikat besi. Oke, ini sudah cukup ya, tinggal kita pasang lagi saja ke mesin pemotong. Selanjutnya ini kita bersihkan dulu filternya.
Setelah itu kita pasang cover dan kita coba hidupkan. Oke, selanjutnya ini covernya kita pasang, lalu kita coba hidupkan dan kita cek pastikan mesinnya sudah tidak ada kendala. Nah, jadi langsung saja ya, ini kita pasang. Selanjutnya langsung saja saya coba hidupkan ya. Itu tadi ya, sudah saya coba dan sudah aman, bisa digunakan kembali. Dan untuk penyebabnya itu tadi mesin pemotong rumputnya nggak bisa nyala, itu bisa jadi karena tadi kan itu businya tertutup banyak kerak. Nah itu kan jadi dia tidak dapat membersihkan api sehingga tidak dapat membakar bahan bakar yang dari karburator, sehingga mesinnya tidak bisa nyala. Dan untuk suara anehnya itu bisa jadi ditimbulkan karena knalpotnya tadi tidak kencang, jadi mesinnya menimbulkan suara aneh. Jadi suara aneh tidak hanya karena di bagian piston atau ring pistonnya itu terdapat kendala. Nah mungkin cukup itu tadi ya. Dan apabila ada saran, request video atau kritik, bisa tulis di kolom komentar. Dan tentunya jika menikmati video ini dapat menekan tombol like-nya ya tentunya, dan tombol subscribe tentunya bagi kalian yang belum subscribe jangan lupa untuk ditekan. Dan jika ingin melihat video lainnya dapat dilihat di sebelah sini. Dan sekian dari saya, terima kasih sudah menonton. Coach Tech, help your work.